Kaya na mag-ano sa mukha nyo. Alright. Yard? Ikaw din dapat. Akala mo hindi. Kami mismo maggaganon sa'yo. Ikaw nagawak. Game na? Yan yung words. Uy, wag naman kayo magsalita. 5, 4, 3. Mischievous. Hindi. 2, 1. Gano'n mo. Ikaw mag-ano. Next. Mischievous. Mali. Mischievous. Miscellaneous. Sabi yun agad. 5. Serious. May kulay. 5. Mischievous? Wag mo kasi pilakan ako. Pilakan ako. Kinakabat din ako pilang. Ay, naka. Tama naman yung colonel. Ala, pwede ako muna. Colonel. Hey! 5. 4. Ako na. 4, 3. Ano tayo nila? Hindi. Drop. Mali. 1, 2, 3, 4, 5. Sige, guess. Drought. 5. 'Wag mo lakasan ka lang. Ikaw na, sarili mo na mag-ano. Dollar. 5. 4. Drought? Drought? 3. Eh, lahat ng jampan. Ang tawas sa ilong niya. Drought. Drought. Oy, ulit. Drought? Drought. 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 3. Drought. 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 Ay, ako matao! Drought. Dragon. Push up! 5. Draft? Yung tama. Nice. Nice. Hoy, basic. Ay, basic yan para sa akin. Onomatopeya. Mali. Onomatopeya. Sige na, ako na! Ulit, ulit. Dapat inulit-ulit mo. Onomatopeya. Five. 3, 2, 1. Hindi ko alam. Hindi ko alam. Tapos na ako. 5, 4, 3, 2, 1. Grabe ka mo. Itatago ko na yung shirt ko. Tapos ako smooth. Yan. 5. 5, 4. Chihuahua. Ice mush. Ice mush. Ismus. Easy mush. Ice. Hoy, hindi porket tourism magaling na mag-pronounce ha. Yung mastering nga kapon, mistering basa ko. Ay, basic yan. Nag-aralan namin yan. Abat ako. Ikaw nga. Ay. Uy. 1, 2, 3, 4, 5. Salamat ha. Paano nawala yun mo? Anim mo muna. Mabali, nag-guess ka. Ang kaiman nga kay sub. 1, 2. Nice. Kanina maganda lang ako, ngayon depressed na. Oh, madali lang. Chocolate. Ay, ito, seryoso ka naman. Nag-isip ako. Chocolate. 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 Handog. Chocolate. Yeah! Galing-galing naman! Mali! Wait up! May 5, 4, 3, 2. Chocolate. Wala. Hoy, aba! Baba! Chocolate. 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 Ayusin mo buhay mo. Basta chocolate. Chocolate. Maganda yung pag-accent. Chocolate. Uy, sila. Chocolate.
Kathletics or chocolate? Chocolate. Ba't yun? Madali sa kanila? Mali agad dyan. Squirrel. Squirrel. Hindi ko naman alam, may foundation day pa lang ngayon. Sabi ka gano'n. Phenomena. Phenomena. No? Ibaba mo, be! Yan! Ba? Phenomenon. Karganda pa yun. Phenomenon. Ay, si Ate Kat, oo na eh! Diba? Ay, wag yan! Dapat pahirapan mo naman porket ka-teammate mong middle. Pahirapan mo! Rural. Rural. Uy, iyak ka! Royal. Rural. Royal, taxi binte. Rural. Si Ate Cindy sa rural. Rural. Yung wala si Ate Cindy. Dog. Rural. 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 Roar. Roar? Roar. Roar! Jaguar, roar! Raul. Raul. Temperature. Mali. Temperature. Uy, ako na lang. Pumila ka. Temperature. Kaya Temperature. daw sabi nga. Ay! Temperature. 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 Hindi rin. Tempera, sabi mo na lang. Temperature. Pataas. Sige pa, sige. Temperature. Wala talaga, ayan na talaga tayo, hindi natin kaya yan. Sandali. Temperature. What? Temperature. Yan ang gusto ko yun. Ako, Frank. Temperature. Yes! Ay, dali naman ng pangalan. Dapat may arte to. Dapat Balmond. Ba't naman yung sa kanila, ang tagali sa amin? Ang hihirap nung sa middle at nung kanina. Salmon. Seven. Seven. Ayan. Camaraderie. Camaraderie. Ay, mali. Kamarada talaga. Tagdagan niyo kay Makoy. Magayon sa gitna. Camaraderie. Emollient. Emollient. Hindi, talaga. Emollient. Ito na lang yan. Emolent. Emojong. Emojong. Ano ba? Emollient? Ano ba? Emollient. Mali. Talagang inuumbok ni Marge eh. Oh, hindi. Wala na kasi. Oh, gusto mo dito na lang tayo. Ganon. Emollient. Emollient. Emulet? Emulet. Omelet? Ay, hindi. Ay, wala ate. Ulit. Emollient. Omelette. Emollient. Emollient. Coach, oh. Emollient. Grabe. Emollient. Uy, ba't uno-uno lang? Pwede na? Pang-grand pick daw to. Emollient? Di rin. Next. Lang kasi. Emollient. Emollient. Okay, banggitin mo na. Kinakabahan din. Hindi naging alam eh. Emollient. Emollient. Ipit. Epitome. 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 Epitome.
Sorry po. Epic to me? Epic to you? Epic to Yeah! Epitome. Hindi. Ligtas, makaligtas kanina. Ate, mali mo siya. Epitome. Wait lang, may isa ba? Ay, isa pa. Go! May isang ikot pa kayo. Epitome. Epitome. Wala. One! Grabe ka na, balik ka. Tulog-tulog lang. Epitome. No. Epichum daw. Epitome. Una. Ako na ba? Okay yan! Epitome. Epitome. Ano tayo? Epitome. Epitome. Hindi. Epitome. Hindi. Hayaan ko. 1, 2, 3, 8. Epitome.